Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Gedung shelter Baiman nang terletak di Rumah Singgah Baiman, Jalan Gubernur Soebardjo, Banjarmasin Selatan, diresmikan baisukan Rabu 6 Desember 2023. Shelter ini sebagai upaya dalam penanganan anak jalanan, gelandangan, lansia, wan urang dengan gangguan jiwa atau ODGJ. Gedung shelter Baiman nang terletak di Rumah Singgah Baiman, Jalan Gubernur Soebardjo, Banjarmasin Selatan, diresmikan baisukan Rabu 6 Desember 2023. Shelter ini sebagai upaya dalam penanganan anak jalanan, gelandangan, lansia, wan urang dengan gangguan jiwa atau ODGJ. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Doli Sabana dalam sambutannya menyatakan shelter dibangun mencapai sekitar 250 meter persegi dikerjakan dalam jangka waktu 140 hari dengan anggaran sebesar 2,4 miliar rupiah. Bangunan yang didesain menjadi tiga petak wan memiliki 15 kamar ini bisa menampung mencapai 150 urang. Mengingat bahwa yang bisa ditampung sini hanya ODGJ. Dan kita berharap dengan dibangunnya shelter ini bisa menampung permasalahan sosial yang selama ini banyak terjadi di Kota Banjarmasin, khususnya penanganan anak jalanan, hasil kawan-kawan razia, kawan-kawan Satpol PP yang selama ini bisa ditampung cuma 1 kali 24 jam, itu pun baru rusak, Pak. Jadi jebolnya, plafonnya dijebolnya segala macam, karena orang waras dikurung, jadi agak susah. Kemudian juga ada shelter untuk orang terlantar yang selama ini masih banyak kita temukan, dan juga lansia terlantar. Bangunan ini terdiri dari tiga blok, walaupun bangunannya jadi satu, tapi tiga blok yang kita bangun untuk penampungan sementara lansia terlantar yang selama ini kita temukan banyak viral. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, shelter ini akan menjadi wadah penampungan sementara bagi urang-urang terlantar, ODGJ maupun lansia. Penambahan shelter nang dilengkapi peralatan wadah guring, toilet, wan dapur, serta fasilitas pendukung lainnya ini, ujar Ibnu Sina, sebagai pelengkap fasilitas serta menunjang kenyamanan penghuni rumah singgah. Saya mengucapkan terima kasih kepada Dinas Sosial Kota Banjarmasin yang hari ini kita meresmikan shelter Rumah Singgah Baiman. Ini untuk melengkapi sarana prasarana fasilitas penanganan masalah sosial, terutama untuk anak terlantar, anak jalanan, anak jalanan terlantar, kemudian disabilitas terlantar, dan juga lansia terlantar. Di samping selama ini juga melayani yang ODGJ. Bahkan yang paling banyak selama ini kan dirawat oleh teman-teman di rumah singgah ini adalah dari ODGJ, sekitar 75 orang. Yang baru dibangun ini peruntukannya adalah untuk yang lansia, lansia terlantar, anak jalanan dan disabilitas terlantar. Dan desainnya sudah mengakomodir, mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan. Karena bangunan kita selama ini yang ada itu seringkali dijebol gitu. Kadang-kadang temboknya, atap, plafonnya dijebol gitu, sehingga kemudian buat kabur lah. Kalau ini kan sudah pakai, ada yang teralisnya tinggi, apa, plafonnya tinggi, kemudian pakai teralis, sehingga aman lah untuk anak-anak itu, terutama untuk pembinaan selanjutnya.